teˇ kaˇ lo gaˇ ve mehˍ. Okay. Which one we doing? Which way we go? The falls down that way? Did you have some direction? I didn't see anything. Four gods. We're going that way to the You want to see the falls or something? Falls. Yeah, yeah, yeah. Rainbow Falls. Oh, no, okay. So nice. Yeah. Oˇ, a suhˉ tcuh hawˉ tcuh daꞈ jaˇ law. Beautiful trees, good trail to walk. Maˇ ma hk'aw lo gaˬ le. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo k'o, hk'aw hk'oˆ lo k'a liꞈ lo taˆ gaˬ peuˬ k'o teˇ pawˆ. Ngaˬ, ngaˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh. Chehˇ liˇ deh-oˬ. Squirrel maˇ mawˬ laˬ, faˆ htawˇ maˇ mawˬ yaˇ miˇ-oˬ. Suhˉ tcuhˇ haw tcuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ ngaˬ mehˍ. Stone Mountain k'oˆ gaˇ ma leh stone leh law hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ le. Stone Mountain k'oˆ te stone leh law. Haˉ pui shiˍ hk'aw hk'oˆ k'oˆ gaˇ k'o ma haˉ pui shiˍ deh deh law hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ kehˬ. I want to speak up. Cawˬ ngaˇ cawˬ haˉ pui shiˍ lo law ceh hk'aw hk'oˆ teˇ hk'oˆ ve, hk'aw pui teˇ hk'oˆ ve, cawˬ ngaˇ cawˬ haˉ pui shiˍ lo tehꞈ. Oˇ, ngaˬ k'awꞈ taˇ la leh chaw haˉ pui shiˍ hk'aw hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la ve mehˍ. K'oˆ ve htaˇ yaˇ miˇ mehˇ le. Wow. Oˇ, ngaw nehˬ. Taˇ laˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. A shu teˇ g'aˇ naˬ hpiˇ shiˍ caˇ leh chaw ti laˬ ha ve ngaw yeˬ chehˇ law. Wow. Hk'oˆ maˍ ve htaˇ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ la meh htaꞈ. Hk'a daꞈ beˆ maˍ ve co lo. Co lo beˆ maˍ ve meh htaꞈ. Taˇ co ngaˇ yehˬ peuˬ kehˬ. Maˇ maˇ laˬ chehˇ taˍ shehˇ nawˬ yaˇ htawnˍ shaˍ ceh. Where? I don't see no tree. I don't know, but can I see the mountain? Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh. It is so beautiful. Taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ meh htaꞈ. Get down there too.